Hiya, Isabella ydw i. Emma ydw i. Deryn bach ydw i. Ces i fy geni yn America, ond heddi dwi'n dod o'r Wyddgrug. Dwi'n dod o Merthyr. Yn wreiddiol, dwi'n dod o Gaerdydd. A dwi'n yma i gystadlu yn y Medal Bobi Jones. Dwi'n teimlo'n cyffrous heddi a hapus iawn. Dwi'n llawn o egni. Just i cystadlu yw peth masif i fi. Mae'n dim bwysig i fi pwy sy'n mynd i ennill. Rwy'n rili gyffrous. Mae wedi bod yn cyfle mor dda a mae wedi bod yn hyfryd hefyd i cwrdd â pobl eraill sydd yn gallu siarad Cymraeg, sy'n rili rhoi tran. Mae'n just hyfryd i gyrdd â bobl eraill sy'n ifanc, sy'n dysgu, achos dwi'n gwneud cwrs uwch bob nos Iau ar-line a mae'n just fi a bobl ymddeol a ddim bobl ifanc. Ni wedi dechrau'r bore gyda sgwrs a Elin Rhys. A ni wedi cael sians i ofyn cwestiynau iddi hi. Oeddwn ni'n angen wneud fach o ysgrifennu. Ac hefyd siarad gyda beirniaid. Just wedi ymarfer a paratoi ar gyfer seremoni. Dwi'n teimlo gwych. Dwi'n rili hapus. Oedd heddi rili bwysig i fi a fy nhaith Gymraeg a fy'n gyrfa. Mae'n meddwl lot i profi fy ngwaith caled a be dwi wedi wneud. A dwi mor falch o pawb arall sydd wedi cystadlu. Mae lot o pawb wedi helpu fi a wedi bod mor croesawgar a cynnes a credig i fi. Felly heddi yw jyst i dweud diolch. Dwi'n mor falch i fod rhan o'r diwylliant a'r cymuned yma. Yn y dyfodol, hoffwn ni'n gwneud mwy o ymchwil Cymraeg. Yn y dyfodol, dwi'n rili eisiau bod yn actores Cymraeg a defnyddio theatr Cymraeg a dangos pobl beth mae theatr yn gallu fod. Dwi jyst eisiau parhau i archwilio fy diwylliant, fy hunaniaeth Cymraeg a parhau i ddathlu gymuned a diwylliant fy ngwlad.